Sareng sami. Wih, sék-sék gorék ketuk sémprong. Jeg nyak panggung jani né. Ada panggung. Né mara ja Tabanan. Aduh. Nggih, sadurung lantur, lugrayang titiang dumun memperkenalkan diri. Adan titiang Ni Luh Madé Rai Guli Antari Rojali Ratu Joda Angelina Jolie. Nggih, kangian. Umah, niki Ratu Joda Angelina Jolie niki kebetulan adan titiang Ni Luh Madé Rai niki adan Bali, Guli Antari niki mémén tiang saking Jawa niki, Rojali bapak tiang taler masih uling Jawa, Angelina Jolie kebetulan kak tiang saking India niki, nggih. Nggih, Rojali Ratu Joda kebetulan dari India taler niki. Makané bapak tiang Jawa, mémén tiang Jawa, kak tiang orang India, mémén tiang uling di Arab niki, nggih. Kalau tiang lekad di Pasekan saja niki. Aduh. Ini hidup. Asal suba jeg né mau fenomena, asal suba jeg masan Calonarang, Calonarang magrudugan. Masané ngaben masal, ngaben masal magrudugan. Pidan bo dini Gedung Mario ngaben masal magrudugan, masanggih masal magrudugan. Jani Calonarang, apa gaé di samping sepi jeg Calonarang boleh main. Makané ki luar biasa niki nggih, suksma ida dané sareng sami sampun rauh mriki. Mangkin tugas tiang, pamekasé tiang niki nak idup di jagat Dirah. Jagat Dirah ni gumi pengliakan. Gumi pengliakan niki nak tiang orin kén panitia dong ngomongan apa-apa jeg liak kan hitungan béjep gitu. Nggih, nggih. Ijo, Bu. Jangan liak. Nggih. Milu. Jangan liak. Liak melaib langsung. Kan sakti. Pokoknya jeg liak kan omongan. Ada tiang di Dirah ngiring sesuunan titiang sané mapesengan Diah Walu Nating. Cik, begitu, duduk, Cik. Terus? Duduk di tengah-tengah, nengok, Cik. Awak kan, ya. Aduh. Mungkin udah, aduh. Rai. Ini bo Tabanan. Ini tumben ngigel Tabanan kan? Tumben ngigel di Tabanan, Rai. Ini bo gumi Tabanan, Bang Dawang tuh. Iya. Penghargaan seni luar biasa. Oh. Ben kéngkén ramé. Ben kéngkén. Sing mayah gratis. Itu ngajak ramé. Makané gratis penonton tawang ramé tuh nyan. Suba tuh nyan mara pesu langsung menghibur dengan goyang-goyang. Gék capek tuh. Apa gék capek? Gék apa kéné matun salah lamun gemah. Cara ada matun salah. Coba kenyir di bawang itu. Oh, nih. Senawan. Ngapa tuh? Eh, batun duren. Lama kayaknya. Apa muani lo nih? Eh, emang ada muani ngawak, ya? Eh, muani gitu, eh. Siapa bilang muani? Jangan lagi itu semake atau. Muani lo nih, lo. Masa sih bisa merhatian lo? Ah, cewek namanya. Cewek. Ah, acara Calonarang nih, Rai. Calonarang, apa kagak ada? Kemudian nyi sing orang tuh nyan. Iya. Yé, jam kuda nyi majanji kal ngigel dini? Jam 7. Jam 7 nyi majanji, jam oné orangnya mara teka. Oh, iya. Pesing nyi ngorang acara Calonarang orang nak nawangi. Heeh. Ada ngigel di pura, ingat nak nyi tanggal-tanggal kuda jani tanggal-tanggal tua nawangi. Oh, gitu? Yé, saatnya kayak men tau. Untung nak nari. Ini nih. Kemudian nyi gedé untung tadi pura. Goba nih Sumendro, men. Aduh. Ini orangnya Sumendro. Aduh, Rai. Nak muani apa, Mén? Ih, Pak, ngawag lupa apa? Eh, nyén orahang nyi muani, eh, kaé sing muani léak iba. Uli pidan iba bisa Mén, Gung. Eh, nakal kan rainé. Eh, orahang nyi Suméndra, jangan gitu, tahu banyak yang nonton brondong-brondong. Bes jelas di KTP misi tulisan I Gedé Suméndra. Aduh, Rai, jangan. Nah, nyén adan, nyén adané? Ih, Gék. Gék nyén? Gék Kinclong. Gék Kinclong kan peteng nih. Hah? Lemahné nyén? Sing adi. Nah, nyén lemahné? Eh. Nah, nyén lemahné? Gedé. Gedé nyén? Gedé Suméndra. Aduh. Aduh, Rai, jangan lagi itu malu kayaknya tahu. Oh, kamu tuh ya, suka gitu sekali kamu. Oding awak umah di Celu. Di umah Bogor kan di Celu. Aduh. Mualé nomor satu, bungut nyi, bungut gosip nyi. Eh, ngawag, ya tinggal berondong ngalih jodoh dini. Nyén adan nanang iba, Gung? Eh. Nyén adan nanang? Tuh Aji. Waduh. Oke, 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 oke. Sanadi nya gitu. Iya. Raga do makagedéan, calonarang nih harus tenget liak ortoan. Ah, makanya lo muani. Makanya li tuh. Li itu apa? A tuh muani. Li itu lo, A tuh muani. Ah, makanya. Ih, keras otaknya. Isi keras memang. Kenapa? Makanya ada nah kan li dan a. Pasal i pasti lo. Modelnya Li Susanti kan i. Oh. Modelnya makanya Li, Luh Pengalah Gaé. Oke. N A A A, do kan A, A Suméndra, gitu kan modelnya. Ini orang-orang gitu. Oh, orang pokoknya Gék. Nah, Gék, Gék. Gék Méndra. Nah, anu ya, brondong-brondong laib nyana nanya. Nah, ada brondong wak mau diblegerang. Batis nyanyat kan isi. Sebut traktor main nak baik. Makejang rasanya. Busan boleh pas mungkin ngigel ngalin roh, anu boleh ya, mungkin mulai nih. Ada yang kain nuktuan traktor nu doang tuh ya kan. Ih, bohongnya kamu ya, kayak gitu ya kamu ngomongnya. Nu mau kebo. Nu mau kebo. Eh, ini orang yang mau kebo. Iya sih. Ani di semua daun-daun sih. Ini dia. Ani di daun semua daun. Aduh, cipeng. Beci. Apa sih kamu? Ih, bohong banget. Ih, itu belum batis moge. Eh, belum batis tuh, bit-bit belum batis tuh. Ané ngeliak perkosa di pempatan London nih. Mau luung bergaya sret, sret, sret. Wah, terpengaruh tukang jago gini, tukang pasar ini. Wah, ini malu cewek gitu. Malu kebetan, oh, liak bencong. Wah, di Bung Tomo. Ngawang kayaknya. Ini penting, aduh. Eh, biasanya bagus, yang penting sugih kan. Nak muani apa nak luh? Maksudnya? Eh, ben mesti metakon, lekong. Ih, berondong kemon. Eh, nabuh nakal. Ya, paling nakal ya. Jangan naik gitu, eh. Jangan gitu sama gue tau, bilang nah, aku suka. Eh, pakai diam-diam, oh. Males, namanya nomor satu, Babin. Apa nih? Iya, gosip, bungut nih, bungut gosip. Makanya busan ada liak kehilangan sandal. Kok bisa? Liak sandal kayaknya kadang hilang. Sing gitu artinya. Makanya liak itu kan berjenis bermacam-macam. Bermacam-macam. Patuh cara mbok yu, jani kan pengliakan apa gelaran? Hah? Pang nyak jegég gini. Pang nyak jegég gini. Nih adana liak sampian mas. Sampian mas. Makanya pinjem. Kengken. Pinjem. Oh gitu. Iya. Iga lolek dulu kok. Cek ini. Apa tuh? Cang gitu yo. Kayak aku main drone. Oh. Ini, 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 ini. Iya, ini nah. Para penonton, para hadirin sekalian, untuk mengenang kehebatan maestro kita di Kabupaten Tabanan, almarhum Bapak I Ketut Mario. Pada malam hari ini kita akan tampilkan tari oleg Tamulilingan yang akan dibawakan oleh penari kita, si cantik Ilida. Ya, Sumendro. Di sini orang Mendro, di sini, di sini. Apa orangnya, Busan? Dia yang sing, nih, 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 orang nih, Mendro, Mendro, nih, nih. Oh, bungutnya. Do, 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 dari sing Mendro sing. Oh. Iya. Inilah dia si cantik jelita, Ni Luh Madé Sumendri. Orang awam daripada sing. Ketua PBTI Bali ini. Apa PBTI? Ketua Persatuan Bencong Tabanan Indah Bali. Uli jam 2 udah lemah, ya apa dong, ngosen jam Jepun ini nih. Aduh, sepi ya. Jangan aja bilang-bilang gitu. Nyentai dong, nyentai ngoyong dini jam 2, jam 2. Pasti beronong-beronong dini, jak tayan pada poin dia masih muni. Ya, siap. Siap. Tari oleg Tamulilingan. Mari kita berikan tepuk tangan yang sangat meriah. Terus kamu jangan menjatuhkan nama. Wis. Mudah manjung, Nyi. Oleh gapo misi kini? Terbaru no, Nyi. Munyi batu, munyi batu dacil nih. Kelotak-kelotok. Ih, kok bang ya? Nah, suka luwung tuh tinggalin, semua penonton terpesona. Sangkala berlebihan jangan. Man? Sing dadi gitu. Sing dadi. Karena raga tuh mencederai arti sebuah tari oleg. Oleg tuh nak belah pakem, belah patokan tertentu. Ketoang mbok anu oleg sing, aduh, malu dia. Man, kengken pelih. Keluarga Tabanan nggak boleh. Pelih. Nah, nah, niang, niang, niang. Nyi ngigal? Di pun ngedeng tuki. Eh, bisa nyi ngigal? Bisa. Inggih, semeton titiang sareng sami ring Tabanan. Wah, kengken tuh. No. Apa? Muncul. Ada muncul apa? Muncul aman nih. Wah, ngomong lah, Nyi. Dari itu jalan nih. Isi. Ih, suka pegang gitu deh. Jangan pegang gitu, tahu jijik kayaknya. Jijik, rame jijik. Maksudnya? Pas sepi olol ya. Ih, nakal banget. Sudah pernah kah? Awak ini. Jangan ada bilang-bilang gitu, Rai itu loh bohong banget. Inggih semeton titiang ring Tabanan, mangkin titiang perlihatkan tari oleg Tamulilingan, ciri Kabupaten Tabanan, yang dibawakan oleh semeton titiang dengan nama malam G Ita. Dan nama siangnya I Tagel. Eh, udah nih. Boleh. Weh, konden, lihat nih. Konden? Konden, gampang konden memunyi. Matre aja biasa. Enggak, apa noleh ngatre, ngawak, ya, nak. Kenapa? Ayo, ngambilin. Asik. Ya. Eh, apa kayak ini tau? Apa tuh? Palu no. Apa? Srep, ketok, komplong. Aduh, makanya jangan kayak gitu ngomong di kamu tuh ya. Ih, males banget dengernya tuh. Ih, waktu ini kan kamu pegang-pegang. Ih, ngawak. Yang pegang, sorry, kan. Lanjut di sana ada yang bisa gitu. Eh, Tuh. Kemudian kita mau keluar mau buka. Asik. Udah.